Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Ус анакәха, аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Иахьатәи ҳапрограмма аҟны ишәҳардыруеит амчыбжь азы еиҳа иалкааз аспорт жәабжьқәа. Астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Ҳазҭоу амза 11 рзы Екатеринбург имҩаԥысран иҟоу абокстә хәылԥаз аҟны дықәгылараны дыҟоуп аԥсуа профессионалтә боксиор Игорь Адлеиба. Ҳбоксиор изы ари ақәгылара арейтингтә еиндаҭларахоит. Игорь аринг аҟны диқәшәоит Урыстәылатәи абоксиор Максим Черничук. Дара ҳараундк иҟоу аиндаҭлараҿы еиқәшәоит. Иҳәатәуп, ари абокстә хәылԥаз аҿы аринг ахь ишцәырҵуа абокс азы адунеи аиаҵәахәқәа реиԥш егьырҭ аспортсменцәа нагақәагьы. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны ашьапылампыл афедерациа еиҿнакааит жәларбжьаратәи ахәыҷтәы шьапылампылтә турнир «Аԥсны Open 2022». Уи мҩаԥыслоит ҳазҭоу амза 6 инаркны 11-нӡа. Атурнир аҽалархәразы арахь иааит Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтә акомандақәа. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Аҟәатәи ашьапылампылтә «Динамо» аҟны иаартхеит ақәыԥшцәа рыбжьара ашьапылампыл азы «Аԥсны Open 2022» ҳәа хьӡыс измоу жәларбжьаратәи атурнир. Уи иалахәуп Аԥсни Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәеи рҟынтәи 23 команда, урҭ рахь 12 команда Урыстәылантә иааз роуп. Қәрала дара 2010-и 11-и шықәсқәа ирыҵаркуа роуп. Атурнир мҩаԥыслоит ԥхынҷкәын мза 6 инаркны 11-нӡа. Я думаю, те турниры, на которые ездили мы, это люди проводили там по 1000 подобных турниров. Это наш первый турнир, но несмотря на это, я думаю, мы на правильном пути. И те команды, которые приехали, уже говорят о том, что тон мы хороший задали, уровень есть, и изъявили уже желание приехать на подобный турнир в следующем году. Поэтому, я думаю, мы будем развиваться. Федерация футбола приложит максимум усилий, чтобы завлечь сюда как можно больше команд. Ашьапылампыл азы ақәыԥшцәа рыбжьара еиҿкаау аиԥыларақәа аҩаӡара ҳарак шрымоу атәы дазааҭгылеит аспорт азы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәба. Ибзиоуп иахьа ҳтәыла аҳәынҭқарра азыҳәан, ажәлар рзыҳәан, аҿарацәа рзыҳәан абас еиԥш заҟа аспорт аганахьала ахәыҷқәа заҟа рҽазыркуа, убриаҟара аԥсҭазаара аҟны абзиахәыцра роуеит, агәабзиара роуеит, аизҳара роуеит, аԥсҭазаара аҟны даараӡа аԥсуа жәлар аҿарацәа абас еиԥш ҳрықәгылартә еиԥш абас еиԥш ибзианы иҟалоит. Ашьапылампыл дәы еихыршеит, ҩ-хәмаррак аамҭак азы имҩаԥысуеит, таим-цыԥхьаӡа иазыԥҵәоуп 25 минуҭ. Ашьапылампыл иазыԥҵәо аԥҟарақәа инарықәыршәаны 23 команда А, Б, С ҳәа агәыԥқәа рыла еихшаны ишьақәыргылоуп. Атурнир аартра анаҩс, актәи аиԥылара ашьапылампылтә дәаҟны имҩаԥыргеит Аҟәатәи «Динамо» ахәмарыҩцәеи ашьапылампылтә клуб «Аланиеи» Лугански Аҟәатәи «Зенити» рыспортсменцәа. Имҩаԥысуа аиԥыларақәа амаҵ азыруеит аҳәаанырцәынтә ааԥхьара змоу зԥышәа ҳараку аӡбаҩцәа ԥшьҩык. Финал состоится 11 числа. Матч за первое в обоих возрастах и матч за третье состоится 11 числа. Будем рады видеть болельщиков на трибунах, так как команды приехали, им здесь нравится, нравится атмосфера, которую создают наши болельщики, любители футбола. Очень много людей, которые приложили свою руку к тому, чтобы этот турнир был масштабный и на хорошем уровне. Иҳәатәуп, аспортсменцәа зегьы аӡәк еиԥш еицлабны ашьапылампыл азы ирылоу аҟазара рхы иархәаны аԥхьахә ҭыԥ агара рыҽшазԥыршәо. Аинтерес зҵаны имҩаԥысуа ахәмаррақәа иаднаԥхьало рхыԥхьаӡара маҷӡам. Дара аспортсменцәа ракәзар, ргәы хыҭ-хыҭуа ирзыԥшуп анаҩстәи ахәмаррақәа. Турнир хороший, команды неплохие. Будем стараться выиграть. Было тяжелее всего играть с «Динамо Сухум». Ну, там был больше прессинга, чем в других командах. Имҩаԥысуа ахәмаррақәа зегьы ишиашоу ицо ефирала еиуеиԥшым асоциалтә ҳақәеи аканал People Life рыла адунеи зегьы иддырбоит. Ари аус аҟны ацхыраара анаҭоит ишиашоу ицо аефирқәа аинтернет-провайдер система ахархәара. Ашьапылампыл азы еиҿкаау жәларбжьаратәи атурнир афинанстә цхыраара азоунажьуеит аканал People Life. Иара убасгьы адгылара арҭеит атурнир «Гаруда Экспресс», «Аԥсны Тур», амобилтә еимадара «Аҟәафон», «Аԥсны аминералтә ӡқәа». Ҳәарада, еиҿкаау атурнирқәа ҳтәылаҟны аԥсуа телехәаԥшра акәзар, ачемпионатқәа аканал аҿы ишиашоу ицо ефирала иддырбоит. Адица Саӷариаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Ԥхынҷкәын амза 3 инаркны 4-нӡа Аҟәа имҩаԥысит Леон иорден занашьоу Варлам Лакрба игәалашәара иазкны ашьапылампыл азы ареспубликатә турнир. Уи иалахәын ф-командак: Аҟәатәи абазга командақәа ҩба, Динамо, Зенит, Алекс, Юнити. 2012 шықәсқәа ирыҵаркуаз ашьапылампыласҩцәа ракәын иалахәыз атурнир. Аицлабра аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ агеит Абазг актәи акоманда, аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Алекс, ахԥатәи Юнити. Иара убасгьы атурнир аҟны иалкаан иреиӷьу апозициақәа аанызкылоз ашьапылампыласҩцәа. Абазга акоманда аҟынтә иалкаан Давид Лакрбеи Тарел Ҭаԥаӷәуеи, акоманда Алекс аҟны Мирослав Рагимови Анри Џьапуеи. Юнити акоманда аҟны иалкаан Амадеи Гармелиеи Баграт Ачбеи. Ахәаԥшцәа иалыркааз ҳәа аҳамҭа ианашьан Зенит ахәмарҩы Алан Цәышба. Аиааира згаз акоманда еиҭаҵуа ахраҿа ранашьан. Иацаҳҵоит ҳапрограмма, даҽаџьара иашәымган. Атаитәи абокс азы Аԥсны ачемпионат иаԥхьахә агареи рзы Аҟәа ақалақь аҿы иаарҭхеит. Уи иалахәуп ҳтәыла араионқәа рҟынтәи 140-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа. Апрофессионалтә ринг иакәшаны игылан аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи ачемпионат аиҿкааҩцәеи. Аныҳәатә усмҩаԥгатә алагамҭазы ишаԥу еиԥш иарҳәан аҳәынҭқарратә гимн. Анаҩс аспортсменцәа ирзыԥшыз аиндаҭларақәа рыҟны аманшәалара рзеиӷьеишьеит Аԥсны атаитәи абокс афедерациа аиҳабы Ҭемураз Гергида. Победит сильнейший, покажет, на что он способен. И поэтому вот с этого момента, вот отсюда мы должны показать, что мы лучшая команда, отобрать самых лучших. И пусть победит сильнейший. Я желаю всем, чтобы это было всё без травм. Ҭемураз Гергида иеизаз ахәаԥшцәа идирдырит ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтә зыспортсменцәа зманы аиндаҭларахь иааз азыҟаҵаҩцәа. Иара убасгьы иара дазааҭгылеит иаартхаз ачемпионат аспортсменцәа рзы алԥшааратә еиндаҭлараны ишыҟоу атәы. Араҟа иалкаахаз аспортсменцәа Аԥснытәи еизго акоманда аилазаара иаланы ԥхынҷкәын мза анҵәамҭазы Краснодар ақалақь имҩаԥысраны иҟоу атаитәи абокс азы ачемпионати аԥхьахә агареи рзы атурнир аҽалархәразы алшара роуеит. Участников на этот раз у нас очень много. И хочется выразить благодарность в помощь проведения данного турнира. Это Астамура Баталовича Герхелия. Это всем тем ребятам, которые рядом с нами находятся в федерации и помогают вместе с нами развивать спорт. Апрофессионалтә ринг аҟны еиндаҭлоз аспортсменцәа зегьы азыҟаҵара ҳаракы аадырԥшит. Араҟа еицлабуеит 10 шықәса зхыҵуа инадыркны 16 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Я на тайский бокс хожу уже 3 года. Мне нравится то, что тут почти каждый год соревнований. Я был в Гагре, я там выиграл второе место. Я был в Гале, я выиграл первое место. Ещё и я тут и дрался два раза, и я выиграл два первых места, и сейчас ещё один раз соревнуюсь. Я 8 месяцев хожу на бокс. Ну, мне нравится защищать себя, когда на тебя кто-то, когда ты злишься на кого-то, ты можешь сам за себя постоять. Любой человек может сюда пойти и защищать себя. У него появятся силы. Еиҿкаау ачемпионат амаҵ азыруеит 12-ҩык аӡбаҩцәа. Ачемпионат аӡбаҩ хадас дамоуп Гәдоуҭатәи атаитәи абокс асекциа аиҿкааҩ Тамерлан Хасиев. На этом турнире боксируют и опытные ребята, и новички также есть. Стараемся придерживаться правил. Есть, конечно, какие-то недочёты, но мы их поправляем сразу. И если спортсмен заслужит какое-то наказание, мы сразу это, ну, наказание это исполняем. Вот. Так что на таком уровне проходит соревнования, чтобы было на красивом уровне всё, ребята привыкали, выезжая за рубеж, там такие же правила, то есть строгость, уровень строгости очень высокий. Сынтәа атаитәи абокс азы ари аҵыхәтәантәи чемпионатуп. Уи еиҿкаауп ҳтәыла атаитәи абокс афедерациеи Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки рыбзоурала. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Иҳаҩсыз амчыбжь азы аԥсуа спортсменцәа Ҭемыр Быҭәбеи Альберт Киракосиани Каратэ киокусинкаизы Урыстәыла иачемпионхеит. Уи мҩаԥысит Москва аобласт иаҵанакуа Электросталь ақалақь аҟны. Иара Урыстәыла 17 регион рҟынтә 350-ҩык иреиӷьыз аспортсменцәа алахәын. Аԥсны ахьӡала иқәгылеит хҩык акаратистцәа. Ахьтәы медалқәа ргеит Ҭемыр Быҭәбеи Альберт Киракосиани. Ахԥатәи аҭыԥ аанылкылеит Иана Марганиа. Аспортсменцәа азыҟаиҵоит Аԥсны Косики каратэ афедерациа ахада, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Демис Адлеиба. Инаҳагӡоит ҳдырраҭара, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Лыхнытәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысит абокс азы аицлабра. Арахь ааԥхьара рыман ҳтәыла араионқәа рҟынтәи 110-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа. Еиуеиԥшым акапантә категориақәа 10 рыла ишьақәгылаз аицлабра иалахәын 2010-и, 11-и, 12-и, 13-и шықәсқәа ирыҵаркуа аспортсменцәа. Азыҟаҵаҩцәа ражәақәа рыла, дара зегь аҟазара ҳарак аадырԥшит. Изыжәбо еиԥш, абра имҩаԥаҳгар ҳҭаххеит Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо араионқәа рҟынтәи зегьы ахәыҷқәа еизганы, абас бокс иазкны аицлабрақәа мҩаԥаҳгеит, ахәыҷқәа ргәы иахәаратәы. Лыхны ақыҭан абокс азы асекциа еиҿкаауижьҭеи хышықәса роуп иҵуа. Аҽазыҟаҵаразы арахь иныҟәоит 20-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа. Дара абокс азы иџьбароу азыҟаҵарақәа ирхысуеит, аус адырулоит атехника. Асекциа еиҿкааҩысгьы зыҟаҵаҩсгьы иҟоу Даур Габриа иоуп. Ахәыҷ бзиақәа ҳамоуп, даараӡа ргәы иахәаны иныҟәоит, атренировкақәа ҟарҵоит. Ҳаздыруам ҳазшаз илԥхьала хара инамгаӡакәа, жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы рхәы аадырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Даур Габриа иажәақәа рыла, аамҭа кьаҿк иалагӡаны испортсменцәа Урыстәыла еиуеиԥшым атурнирқәа рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахахьеит. Ааигәа Урыстәыла имҩаԥгаз абокс азы жәларбжьаратәи ачемпионат Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Борис Греков игәалашәара иазкыз аҟны аиааира игеит Даур Габриа иааӡамҭа Дауҭ Ҳагәышь. Еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахеит Ерас Чичба, Самвел Сариан, Влад Ҵкәуа, Самир Ҳагба, Тамерлан Чараев, Асҳан Инаԥха, Нестор Жьиба, Георги Иаковлев, Георги Гиндиа. Иара убасгьы ари атурнир аҟны иалкаан иреиӷьыз абоксиорцәа, уи Влад Амҷба Гәдоуҭантә, иреиӷьу атехник Влад Ҵкәуа Гагрантә. Аиааира агәазыҳәара аарԥшразы Артиом Ҷкадуа Аҟәантә, иара убасгьы аиааира згаз аспортсменцәа рзы еиқәыршәан аԥаратә ҳамҭа. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, анаҩстәи аиԥыларақәа рҳәаақәа еиҳа иҭбаахоит. Адица Саӷариаԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, «Аспорт адунеи». Аҟәа иҟоу адзиудои асамбои рзы аклуб «Алмаз» аҟны рҽазыҟарҵоит еиуеиԥшым ақәрақәа ирыҵаркуа агәыԥқәа маҷымкәа. Агәыԥ азыҟалҵоит Ирена Адлеиԥҳа. Шәахәаԥш уи иазку анҵамҭа. Ирена Адлеиԥҳа дазыҟаҵаҩ қәыԥшуп, ԥшьышықәса ҵуеит еиуеиԥшым ақәрақәа ирыҵаркуа ахәыҷқәа адзиудо азы иазыҟалҵоижьҭеи. Лара хаҭала анапылампыл дазҟазан, уи ашьҭахь иласу атлетикахь диасуеит. 15 шықәса анылхыҵуаз, Ирена адзиудо лҽадлыԥхьалеит. Егьырҭ аспортсменцәа лықәра ианҭагылаз, Аԥсни Урыстәылеи еиуеиԥшым аицлабрақәа рыҟны иқәгылон, аиааирақәагьы ргон. Аха Ирена гәкажьрак ҟамҵакәа лассы ишьҭылкаауеит адзиудо амаӡақәа. Я тогда была на тренировке, лёгкая атлетика. Пришла Анастасия Погосова, она тоже занимается дзюдо, мастер спорта по самбо. И мы с ней познакомились, и вот потихоньку дружить начали. Я вот начала. Для меня это было неожиданно, я даже не думала, что я буду занимать какие-то призы, какие-то результаты будут. Но вот так получилось, что потихоньку мы начали развиваться. Я выигрывала Южный федеральный округ по самбо, была первая. Также были международные турниры в Абхазии. Участвовала в первенстве России по самбо и дзюдо. Ну, являюсь кандидатом в мастера спорта по самбо и дзюдо Республики Абхазия. Ирена Адлеиԥҳа 18 шықәса анылхыҵуаз инаркны азыҟаҵаҩ изанааҭ ала аусура далагеит, аха лара илдыруан уи ақәраҟны ахәыҷқәа разыҟаҵара шзаацәаз. Хара имгакәа лԥышәа аизырҳара далагеит, асеминарқәеи аԥышәарақәеи дырхысуеит. Иахьатәи аамҭазы Ирена аиҵбыратәи агәыбжьанытәи агәыԥқәа ҩба азыҟалҵоит, иааидкыланы 30-ҩык аспортсменцәа. Асоциалтә Инстаграм аҟны ирымоуп рхатә даҟьа, уаҟа аҿар адзиудо радыԥхьаларазы аусурақәа мҩаԥыргоит. Мне было 18 лет, я тогда была студенткой второго курса Абхазского государственного университета. И вот, так скажем, началась моя тренерская карьера. В основном ребята начали заниматься активно. Это когда был карантин, когда школы были закрыты, и вот тогда вот начали привлекать детей, и вот достаточно большие группы собрались. Вообще мы принимаем 6-7 лет, но бывают исключения, когда мы можем взять 5-летнего, 4-летнего ребёнка. Это прям очень редко, когда есть дети, которые дисциплинированы, вот занимаются. У нас, да, тренировки каждый день, просто расписание в разных группах. Ирина Адлеиԥҳа илҳәеит аспорт хкы адиудо зҽазыҟазҵо изы хәарҭас иалоу атәы. Иара убасгьы далацәажәеит азыҟаҵаҩ аспортсменцәа рааӡараҿы хықәкы хадақәас ирымоу атәы. Для детей это дисциплина, это вот, как сказать, воля к победе, даже вот касаемо соревнований. И каждый вид спорта, он приносит пользу для детей и, конечно же, здоровье наших детей — это на первом месте. Задача тренера, я скажу так, что не все дети приходят сюда выступать на соревнованиях, они приходят просто для здоровья. И есть, конечно, в группах перспективные ребята, на которых мы смотрим, на которых возлагаем надежды, что они будут выступать, работать. И, конечно, большая ответственность на родителях, чтобы они контролировали этот момент, чтобы не только один тренер работал, а родители, чтобы они были заинтересованы, что их ребёнок должен заниматься. И также помогали нам. Я вообще давно хотел прийти на самбо. У меня есть друг, он чемпион. И я первый раз сюда пришёл с ним. А потом я говорю: «Дядя, ты не знаешь никого?» Он говорит: «Я знаю одного тренера». И этот тренер отправил меня к Ирине Рустамовне. Вот я так пришёл в дзюдо. Акоманда аихьӡарақәа амоуп, аспортсменцәа Аԥсны аҩнуҵаҟа еиԥш анҭыҵ алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Убас ааигәа Краснодар имҩаԥысыз адиудо азы итрадициатәу атурнир аҟны актәи аҭыԥ ааникылеит Алан Хынтәба. Арԥыс изы ари раԥхьатәи иааироуп. Я занимаюсь около года. Ну, я занимался сначала боксом, мне бокс не понравился, так как я бить не люблю. Из-за этого я перешёл на борьбу и к Ирине Рустамовне начал заниматься. Около года и 2 месяцев я занимаюсь. Проходило это в Краснодаре, схваток было три схватки. Первый поединок прошёл, как мне сказали, за 5 секунд. Вторая схватка прошла за минуту 20, и третья схватка минута 4. Самая трудная схватка была, это последняя схватка. Соперник был один, был тот же, с кем я боролся в первый раз, из-за этого сложнее было. Он знал, как я буду бороться. Дальше, если у меня не получится моя карьера, то я, наверное, буду продолжать по спорту, в спортивную школу пойду. Арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы еилаԥсоу аиндаҭларатә хкқәа ргәы зыбылуеит. Аҭыԥҳа лзы акыр иџьбароу спорт хкуп адиудо. Аха аҭаацәа мап рыцәкра азин рымам рҳәоит азыҟаҵаҩцәа. Я уже хожу восьмой месяц, получается. Я заинтересовалась, потому что брат начал ходить, и мне стало интересно. Из-за этого я начала ходить. Вот. А в международном этом соревновании я выиграла третье место, получается. Вот. Больше не получала пока призовых мест. Что когда у нас был коронавирус, я не смог ходить. И я не ходил год. Год не ходил, я вернулся, чтобы в старшую группу пойти, мне нужно восстановить дыхание. Азыҟаҵаратә программа аплан инақәыршәаны аус руеит азыҟаҵаҩцәа. Есымша аҿыцрақәа алагалахоит, иԥсаххоит аԥҟарақәа. Убри азы азыҟаҵаҩ еснагь зегьы дазыхиазароуп. Аспортсмен атурнир аҟны дықәгыларатә иазыҟаҵара аамҭа маҷымкәа иаҭахуп. Араҟа азыҟаҵаҩцәа аус здыруало рацәоуп. Аԥхьа иргыланы аспортсмен иҟазшьа зеиԥшроу ҭырҵаауеит, анаҩс дзеиндаҭло иҟазара иахәаԥшуеит, уи ашьҭахь атурнир зеиԥшроу ахә ршьоит. Абас ауп аспорт аҟны аспортсмен ишьақәгылара шхацыркхо. Все дети разные, вот, психология у всех разная. И немного у нас проблем, не то что проблемы, сложно вот дисциплинировать их, потому что если нет дисциплины, соответственно, и нет тренировок хороших. Поэтому мы акцентируемся на дисциплине, чтобы всё было как нужно, чтобы дети не только просто приходили на ковре, побегали, попрыгали, чтобы они знали, как это делать, потому что каждое упражнение ребёнку должно приносить пользу, не вред, а пользу, чтобы он занимался и при этом был здоров. Мы, как тренера, мы должны давать популяцию, чтобы дети занимались не только там дзюдо, самбо, а вообще всеми видами спорта. Аспорт школқәа ирхыԥхьаӡало ахәыҷқәа рзы араҟа азыҟаҵарақәа хәыда-ԥсадоуп. Ҿыц иааиуа рзы аҭаацәа рхәыҷқәа аԥара рхыршәаауеит. Аԥсны адиудои асамбои рфедерациа ҳтәылаҟны иахьӡара бзиала аус зуа аиҿкаарақәа иреиуоуп. Иахьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо асекциақәа аус руеит. Уажәы ишәҳардыруеит аҽыбӷаҟазаратә спорт акыр шықәса иазааԥсахьоу Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Гәырам Надариа иазку анҵамҭа. Ҟәланырхәа ақыҭа жәытәнатә аахыс аҽыбӷаҟазара атрадициақәа ныҟәыргон. Иҟоуп ақыҭа иалиааз асовет аамҭазы Гәдоуҭа араион ахьӡала Қырҭтәыла иқәгылоз аҽыбӷаҟазацәа. Урҭ дреиуоуп ҳанҵамҭа ззаҳкыз афырхаҵа Гәырам Надариа. Ҟәланырхәа аҽырҩрақәа анымҩаԥыргоз аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа иҽырлаирхәуан. Арԥыс араҟа лабҿаба иибоз агәыбылра инаркуан. Гәырам Надариа иара еиҳабцәаз аҽыбӷаҟазацәа дрыцҽыжәлон, дрыцныҟәон, аныҳәақәеи аҽырҩрақәеи рыҟны дықәгыло далагеит. Иара аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рыҟны акәын иҟазара ахьыдирбоз. Уи ҽыла ампыл асреи аҵәи гәыдҵареи ԥсуаҵас аҽырхәмарреи рыҟны акәын. Абри аҽыбӷаҟазара ақыҭа абра Сҟәланырхәа нас адәы аналагоз абра, абри инахь иаган ижәбоз, абни атрибуна хгыла иҟаланы иҟан адгьыл. Ари асовет мчы аныҟаз акәын. Абра авоенницәа ааганы абри ижәбо зегьы анышә ықәхны, абра аҽырҩырҭа алырхын. Ахатәы аус ахала аҭыԥ анҳау, абра колхоз дыҟан, убри сади колхоз даан, Аргәын Толик рыцҳа. Убриоуп иагьалага, аҽқәа аколхоз иаанахәт. Убрантә ҳалагеит, убра ҳахьалагаз аҟынтә аҷкәынцәа, ус исыцхәмаруа усҟан абра Ҟәланырхәа аҷкәынцәа дыҟоуп зегьы, иҳаиҳабу Ҭраԥшь Славик, Гоча Лаврент, убарҭгьы абра ҳалагеит. Нас абри ҳара акониушня иҳаман, наҟтәахь иҳаман. Уаантә ара ҳан абра аҩахәтәахь иганы иҳаргылт, нас убас ҳналагеит, ихәмарқәоз Ҟәланырхәа аҷкәынцәа. Ҭраԥшь Славик деиҳабын, Гоча Лавренти сара. Ҭраԥшь Ҷынҷа ҳәа иаҳҳәон, Антон ихьӡын, дҭахеит машәырла. Ҳҩыза Шьаҟрыл нас ҳәа дыҟан, атренировка аҟны. Аибашьра ахь ҳзыхәмаруа атренировка аҟны аҽы ҭышьит. Гоча Лавренти абыржәгьы шықәсык ҟаҵоит, даҟәыҵ, ес иааикәацәоуп, класск аҟынгьы ҳаицтәан. Аҳа, изакәоуп, иҷкәынцәа хәмарт, урҭ ажәытәшьҭала рабацәа, рабдуцәа рыҽқәа ныҟәыргон, даргьы ныҟәыргон. Аишьцәа хҩык рыҽқәа ирықәтәон, Мираб ҳәа дыҟан зегьы иреиҳабыз. Убри иашьеиҵбы иара ари иҩны иаб игәарҭан дыҟоуп. Аибашьра ашьҭахь нас аамҭақәа цәгьан егьи, нас даҽа поколениак ҳааӡеит ахәыҷқәа. Ара иҟаӡам Аргәын аишьцәа ҩыџьа. 11 шықәса ихыҵуан Урыстәыла аҽырҩра данаҳқәыз. 2 шықәса завод «Восход» ҳәа иҟан, убра ашкол аҿы икеиҳан, 2 шықәса убра далгеит. Убра даналгоуп, нас ауп аҽқәа усҟан, ари Советский Союз аныҟаз ус аҽқәа неины аҽыҷкәын бақәтәан дырҩӡомызт. Убра далгеит, убра аамышьҭахь, убра нас Ростов дыҩуан, Краснодар дыҩуан, Пятигорск, последний Москва дыҩуан, нас. Убри аамышьҭахь аҩӡба, аҩӡба Џьуба ҳәа иҟоу, иахьа Москва дыҟоуп, Москва дыҩуан, Хабар дыҩуан, убри уа дыҟоуп, уи ивес мак имцаӡеит, ивес ус иаанхеит, уи уа дыҟоуп. Аргәын Маба иахьа абра Бзыԥҭа аипподром аҟны атренерс дыҟоуп, аҽыҩқәа зегьы изыҟазҵо иароуп, иус идыруан. 10-тәи акласс аҟны дантәаз Гәырам Надариа раԥхьаӡа акәны Гәдоуҭа еизго акоманда даланы Қырҭтәыла ачемпионат аҟны дықәгылеит 1981 шықәсазы. Араҟа иара зыҟаҵаҩыс диман Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо адагьы егьырҭ атәым тәылақәа рыҟны зыхьӡ нагаз Далаҭбеи Ачба. Иара иааӡамҭацәа аӡәырҩы аҳәаанырцә еицырдыруеит. Аԥсуа милаҭ хәмаррақәа ахьӡырыргоз усҟантәи аамҭазы Қарҭ акәын. Далаҭбеи Ачба напхгара зиҭоз акоманда еснагь аԥхьагылара аман. Иҟалалон аимак-аиҿакқәагьы, аԥсуаа аԥхьахә ҭыԥқәа рыҭара анрымаркуаз, аха Далаҭбеи Ачба дахьыҟаз уаҩ ажәа имамызт. Ачба Далаҭбеи ҳакәӡам иааӡаз, Ачба Харлам Симониа диааӡеит. Ажәытәан, Тарба Чықь уажәыгь иԥсы ҭоуп. Ксенти Тарба, даара история ӷәӷәоуп. Далаҭбеи иааӡаз даара, даара ирацәоуп. Убырҭ ихылҵыз, иааӡаз роуп ҳарҭ иаанхаз абыржәы иахьаҿар. Еиҳабцәа макьана, Цик Лакербаиа дыҟоуп, Чықь Тарба дыҟоуп, Ҷанба Оҭар, Гәынба Беслан. Зхысҳәаауа, Далаҭбеи иааӡаз аҿар даара иӷәӷәан. Сара Гәдоуҭа ахьӡала сыхәмаруан. 81 инаркны, аибашьра иалаган ачемпионат Грузиа абри 90-е годынӡа Гәдоуҭа акоманда азыҳәан каждый год сыхәмаруан. Абри Аԥсныума, Грузиума акомандақәа, 15-16 команда ахьыҟоу, Ачба иакәын инарышьҭуаз апарад аҟны. Акоманда сара саныхәыҷыз Цик Лакербаиагьы ҳацхәмаруан, Пилиа Хәымаа даан рыцҳа дыԥсхьеит. Ҷанба Оҭар уажәы иаанханы иаауеит, Беслан, Гәынба, Ҷанба Оҭар, Ҭраԥшь, Славик, Гоча, Лавренти. Ақыҭаҟны иҟоуп аҽырҩырҭа дәы, аха иахьатәи аамҭазы еицлабрак амҩаԥгара, мамзаргьы иақәнаго аҽазыҟаҵарақәа реиҿкааразы ихәарҭам, иагу рацәоуп. Иҟан аамҭақәа араҟа аицлабрақәа маҷымкәа ианымҩаԥысуаз, еиуеиԥшым ақыҭақәа рҟынтә 11 команда еизон, аха ааигәа ишьҭоу ақыҭа Дәрыԥшь аипподром анадырт нахыс аҽырҩратә еицлабрақәа уахь ииаргеит. Аибашьра ашьҭахь аҽырҩрақәа анрылага, ақыҭа қыҭала иҟарҵон, аԥхьа Хәаԥ аҽырҩра ҟарҵеит, нас Аҷандариа ҟарҵеит. Убасҟан иаҳагьы аҽырҩра зырҭо, аҽырҩра змаз данаауа, первое место згаз акубок иман даауан, абжьтәы иман даауан. Абра аизара ҟарҵан, убас рҳәеит зегьы, Гәдоуҭа араион иҟаз зегьы. Калбаиа Лиосик дыҟоуп уажәыгьы. Дҩагылан убас иҳәеит: шәааи, ҳазегь ҳаицхырааны, қыҭак иҳалшо, 100-ҷанк ҳалшама, 200 ҳалшама, абри Ҟәланырхәа ашҭа ҟаҳҵап рҳәеит. Абра ашҭа ҟарҵеит, аскәсан ианыҟарҵа, аскәсан 11 команда абра иҟан. Абри зегьы ижәбо, апалаткақәа ргылан, шәқәа абас иҟан. 2000 шықәса, четвёртый, пятый год абас. Абра иҟалеит, Лыхны иҟан, Лаха, ҳарҭ Ҟәланырхәа ҳарҭ. Абра ԥшьышықәса аҽырҩра ҟаҳҵеит, нас иаҟәыҵт, нас абри иааҟәыҵын, Дәрыԥшь аипподром ҟарҵеит. Чемпионат Абхазиа ахьыҟаз, абри аибашьра ашьҭахь абыржәы ԥшьышықәса, хәышықәса, фышықәса роуп акәымзар, быжьба акоманда ҟарҵон. Очамчыраа ҩ-командак рыман, Кәтол, Очамчыра араион, Аҟәа акоманда ҟарҵеит, Афон иҟарҵеит, Гәдоуҭа, Лаха ҳазы иқәгылон, Гагра ақәгылон, Пицунда акоманда ҟарҵон. Иахьа ижәбоит ҩ-командак, убри сара хәыҷык сгәы иалоуп, ари иҟазҵо са исзеилымкааит, амамзар акәума, иара цәгьахеит усҟаныз. Ҽыкгьы ныҟәгар цәгьоуп, акониушниақәа ахәыҷы дахааӡом. Абра ихәмаруама, ахәыҷы дмааиуеи, убри ахәыҷы аӡгәыбылра икуеит. 10-ҩык ааир, ҩыџьа-хҩык сынтәа иуааӡар, ҩыџьа ҳаԥыхьа уааӡар, абас мҩаԥсура зцо. Ахәыҷы дазкуа аспорт, аспортзал аазароуп. Ари акониушниа амаӡам, аспортзалгьы аазароуп. Ныҟәозароуп ахәыҷы. 2001 шықәсазы Гәырам Надариа игәабзиара иахҟьаны ҽыла ампыл асреи аҵәеигәыдҵареи аанижьуеит. Уи нахыс аҳәаҟьара ахкаҿы акыр шықәса дықәгылон Аԥсны еиуеиԥшым аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа рыҟны. Сахаҟәыҵ ацәықәҵараҵәҟьа абра аполе аҟны. Арҭ усҟан ихәмарӡомызт, егьи апоколениа абри аҵәеигәыдҵа ҳцәыцәгьа убрала ҳалабжьо ҳацны иаҳасыркит. Абра ҳзыхәмаруаз, абра Ҷандара акоманда ҳзыхәмаруаз. Убас иҟалеит, ҽааиаанӡа саман идәықәлан санаха, аҽындәықәла санеихыс, саб сыбӷа исыхьуаз еихыст. Абра аполе абжа сызҩоз, полностью сознание сцәыӡт. Саналҵ, аҽы сыхәаны ицон абри афлаг ахь соушьҭ ҳәа. Иоушьҭижьҭеи исзаанкылаӡомызт. Афлаг ааиназга, сара арахь сахәоит, иара арахь ианиа, убрантә убас сыцкасыжьт. Егьсмыхьт, иаргьы егьимыхьт. Убри ала иара саҷкәынцәа санааи, абри ала иахьанахыс ҽықәтәара саҟәыҵт, убри акәын ишәҭахыз сҳәан, лафныгьы ирацәан сагьаҟәыҵт, аха уи аамышьҭахь аҳәа сҳәон, қыҭа аныхәмарозума, ачемпионат анаазоума, сгәы иа мака џьабаа убаӡомызт. Гәырам Надариа дҭаацәароуп, иԥшәма ԥҳәыси иареи ԥшьҩык ахшара раӡоит, ҩыџьа арԥарцәеи ҩыџьа аҭыԥҳацәеи, имоуп амаҭацәа, иԥа еиҵбы дҽыбӷаҟазоуп. Алан имоуп ихатә ҽы, быжьшықәса ахыҵуеит, Грозный ахьӡуп, Англиатәи ашьацқьа злоу ҽуп. Хәышықәса ҟара схыҵуан, саб сицын ара, исгәалашәоит, аҩнгьы аҽқәа ҳаман, убри аахижьҭеи нас аҽқәа бзиа избоит, егьа ҳааӡоит, еиҳарак нас аԥсуа ҽқәа роуп еиҳа бзиа избо. Ари ухатә ҽоума? Ари схатә ҽоуп, сдиадиа ҳамҭас исиҭеит, аҽыҩраҿы схаласырхәразы. Ари Грозный ахьӡуп, бжьышықәса хыҵуеит, Краснодар аҟынтә иаҳзааргеит. Английский чистокровный ҳәа иоуп, абри роуп. Иара усҟан иҽыҩын, аха уажәшьҭа хәыҷык ақәра анааи, ахәмарра шаҟа иаҳгап ҳәа ҳаҿуп. Москватәи аветеринартә клиника ашҟа сцар сҭахуп, убрахь аҵара аҵара, уа сагьалгар сҭахуп. Нас арахь саауеит, аҽқәа касыжьӡом, сгәыблыра рыдуп ара. Иахьатәи аамҭазы Гурам Надариа Ҟәланырхәа акоманда зыҟаҵаҩыс дамоуп. Иҳәатәуп араҟа аус шауа акыр шықәса зхыҵуа аҽааӡаратә клуб Кира. Жәытәнатә аахыс Ҟәланырхәа аҽыбӷаҟазаратә традициақәа ирыцырҵон, иахьа урҭ нарыгӡоит аҿаргьы. Араҟа ирааӡоит аҽқәа, аҽырҩратә еицлабрақәа иаздырхиоит. Урҭ рыбжьара иҟоуп Урыстәыла ихьӡара бзиала иқәгылоу арԥарцәагьы. Ари абыржә сынтәа ижәбо, абри зегьы, абра ҳглавагьы, ҳдепутатгьы, аҷкәынцәагьы цхыраара ҳазҭақәаз ыҟоуп. Ани ижәбо абас иаваргьежьны, аӡы шьҭалганы, абри аҵла шәгылаз ихҵәаны, абни нахьхьынӡа ирыцқьаны абри зегь ҟарҵеит. Абыржәы аҽыҩқәа иҟоу абыржәы акы Гәдоуҭа Бзыԥҭ иҭабуп. Аӡы бзианы иҳамазар, аригьы есымша Аргәын ҷкәын Бзыԥҭа дцон, иҽқәа рзыҟаиҵароуп, рҿеиҵароуп, аха асааҭ 8 аҟынӡа убра дыҟан. Иҟаҳҵар ҳҭахуп атәгьы, иҳамоу ҳаҽқәагьы, ҳҽыҩқәагьы зегьы, ахәмаргьы зегьы абра иҭакны, абри ара аус ҳаур ҳҭахуп. Ара ацхыраара ҳазҭаз абри ахыб ижәбо, абри ахыб игылоу аҿыцны полностью ихыб ҵыԥх. Шониа аишьцәа абра Ҟәланырхәа ақыҭа. Барнаул иҟоуп, даара ацхыраара ӷәӷәаны иҳарҭахьеит. Аҽаахәаны иаарган абра иҭакуп, абри иҟарҵеит. Абыржә амшқәа ахьынӡабзиоу, абас аҽра ҟаҵаны, ибзианы аԥша маиуа имнеиуа абас иҟаҳҵар ҳҭахуп. Аҽыбӷаҟазаратә спорт инамаданы Гурам Надариа Риҵатәи абаҳча абна хылаԥшҩыс дыҟоуп. Еиӷьӡарақәа рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иааиуа ҳдырраҭараҟны ишәыдаагалоит Ҟәланырхәа аҽыбӷаҟазаратә спорт иазку аҩбатәи ахәҭа. Уаҟа ҳара ишәҳардыруеит иахьатәи аамҭазы Ҟәланырхәа акоманда аихьӡарақәеи аҽыбӷаҟазаратә клуб Кира аусушьеи ртәы. Ԥхынҷкәын мза 17 инаркны 10-нӡа Гәдоуҭа имҩаԥысран иҟоуп Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Қырҭтәылеи Украинеи зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Владимир Шамба игәалашәара иазку ашьапылампыл азы есышықәсатәи атурнир. Уи рҽаладырхәоит жә-командак. Атурнир ахь инашьҭхоит 2012 шықәсқәа ирыҵаркуа ашьапылампыласыҩцәа. Аицлабра еиҿыркаауеит Гәдоуҭа араион аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак анапхгара. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан ҳдырраҭара. Абзиараз, иааиуа амчыбжь аҟынӡа.